hayırlı olmasını dilerim. Beylerin birden fazla hatunla nikah kıydıkları vakidir. Osman Bey'imiz de belli ki soyunu devam ettirmek için böyle bir karar almıştır. Osman Bey'in ilk ve büyük hazine olarak bana düşen onun huyunu suyunu anlatmaktır. Kayının umut bağladığı bu adama karşı bir kusur işlemenin önüne geçmektir. Bu ne hoş, ne doğru bir düşünce. Zevkle dinlemek isterim. Kazalarından ve işlediği diğer hayırlardan bahsetmeyi sevmez. Çadırında düşüncelidir. Kayının istikbalini düşünür. Bu vakitlerde susman gerekir. Bir vakit sonra balam der. Yani sana Tarkun diyecektir elbette. Bugün ne ettin, ne eyledin anlat hele der. Yüzünde tertemiz bir gülümsemeyle dinler. Dinler ve sonra yine dalar. Sakın küsmeyesin. Şeyh babam da böyleydi. Büyük adamlar düşünceli olurlar. Bana bu senin için zor olsa gerek. Devam etmeyesin. Şunu da söylemem gerek. Osman Bey'imiz. Osman. Ekmeği sıcakken yemeği sever. Ya hemen pişiresin ya da hemen ısıtasın. Kuştu kurteni. Bala Hatun. Kuştu kurteni. Kendine zulmetmeyesin. Osman Bey ve ben biz aslında sen Targun Hatun. Sen ona evlatlar vereceksin. Bu sebepten rıza gösterin bu evliliğe.